Tai chini swkango kiphil phainai chamni bisingtwi Secretary General, Vice President, tei yang Deputy, tei manjak phainai okra chakra, juan, sikla, sikli, tei thwinai nukhungni family rok jotono dubur kaham. Ang jora besi naglak, norok achukno dukha. Je nangkukmani thainwi thitham saya ang pairinai. Norok jotono sio, 4 tarik September o chwng tripartite agreement sign khai phaio. Hingke tabuk social media bisingtwi norok bo nugwi tongo, khwnai bo tongo. Puila swkang khwnama khe 250 koti. Phiyaba political o tamo tamo tong, abo le joto khwnasuk ya kho. Tabuk political side ni ang thaisa thainwi sanai, abono rangni phaising thangnai. Political side o kwbangma bising ang kaisa samano, chini borok ha kwrwi nuk kwrwi rokno forest land diversion khlaiwi bagwi rwdi hwnwi tongo. Simana le borok Jirania hoite Hawaibari, Champaknagar bai Hawaibari Bormora joto khobwi, yang khe Thelakhum, Golagati, oroni bisingo je forest land tongmani, obono diversion khai chini Tiprasa rokno ha kwrwi nuk kwrwi rokno bagwi rinani phaiwi obo chwng sanjak tongo. Dabi kotorma obo. Aboni bagwino chwng omo hai khe lukurokni chubachu sano gono songjog khai tongo. Karon democracy o jonogonni chubachu phan se asol. Chwng silaini chuba yakarwi phaikha. Gonotontro ni bisingo jengmani khlai thangnai chwng o chuba le yakarya bo tabuk chengdrop se. Tabuk tei kaisa norokni somung tongkha, chwngno tamo mannai political dabi bisingo omtwini borok tongkha, tini oro sai tlangnai. Omtwini bagwi chwng alada kaisa sub division sanjak tongo. Twi dule norok usungna chini bagwi le norok tamo sankha. Twi duni bagwi bo chwng RD block sanjak tongo. Hakhe tabuk sorkarni obono adai khlaiwi bastobayon khainani khe norok joto chwngno loge ma rinai. Jonogon omo democracy, democracy o jonogon je sanmani, jonogonni chubachu, jonogonni phan, borokni je right, abono joto slai powerful. Baksa uansuk mano tini norok vote sana se khna ble hini ulo. Phiya chwng vote sana phaiya oro. Malaina phaio. Tei chwng je dabi khlaimo chuktini je nangkukma rokno norok bai share khainani, share khai khnarinani, bo jaga tamo khainani abono salaina se phaio chwng. Oro keboni vote nosto khaina bo phaiya, vote sana bo phaiya. O je thwi thangnai rok chobao borokni khus khobor lanani. Tei oro je cadres tongnai chini, sengkrak, tei borokni poribar, borokni khus khobor lanani bagwi se phaio. Aboni bagwino thikbo naidi. Nakardi, hamjaklaidi, o theme rijago. Sabo bai nakarlainani, sabo bai hamjaklainani. Jonogon bai. Chini pal choba khlainai borokni poribar, thwinai nukhung, jotoni bagwino obo. Tabuk ang phaino rangni kogo. Chwng o rangno thwinai nukhungni borok rokno list bai bru borokno swkang ogradhikar rinai. Sabono busuk khe mutukman abo khlainai chwng. Tei choba khlainai sengkrak rok, kiphil phainai rok. Aboni loge jonogonni bisingo je gorib kagal tongnai, chaya chuya tongnai, kisisa uklogo phan boksing khe bini nukhung chwngsa sangnai jak. Abo haino nai select khlainai. Aboni jora phaiya kho. Phai khe chwng norokno rutugwi phainai, norok chwngno rutugwi phaina nangya. Tei kaisa sai tongo tini, kwbangma amchaio rang, rang, rang khoknai tongwi sao, collection choliwi khnao chwng. Phiyaba chwng le kebono rang khang di hinya, list thola di saya, keboni kagoj pho chwng collection khlaiya kho, rang ta ridi. Abo rang sanwi tongkhe chini group ni yangnai. Nang phuru chwng phaiwi chini system bai khe talika khlainai, list khlainai, chini borok tongnai. Eko tei kaisa oro sanan klaio, baksa tini ni o pandan bisingtwi committee hinwi salaijak khna. Committee ni somoi phainai, aphuru chwng khlainai. Committee bo system o cholenai. Aboni raida bo kisa nangkho, abo swnamwi paikha hinkhe chwng chengnai. Abo jora wngkhe chwng phaiphinai, norok charo teisa phaiphinai, teisa malainai salainai. Hakhe tabuk taisingo ja sai thangmani o political dabi ni bising teibo tongkho. Chwng ADC area ni bisingo airport bo sanmani tongo. Tamni hinkhe government tei kaisa airport khainani porikolpona bo khlai tongo. Chini borok bo connectivity nango, air connectivity. Hingke ADC area ni bising chwng mankha hinkhe chini bagwino kaham nai, area ni unnoti wngnai, asapase elaka bo commercial space bo barinai chini hotel, resort, poribohon, transport ni chini borok taxi driver phaiphano chamkha. Obo hai scope rok phaiyanw. Pratishthanik dabi chini chwng AIIMS sano, All India Institute of Medical Science, IIT, Central Tribal University, National Institution of Fashion Technology, tei agriculture ni bagwi bo sanmani kwbangma tongo, aborokno ang sawi norokni kono jorano nagla. Paithago bono sanai, norok jotono 21 P Amarpur, oroni lukurok chwngno loge ridi, chwngno dabino adai khlainai. Tai rangni kok hwnkhe abo chwngno chadi hini mani ya, jonogonni bagwino chwng swbainai. Usuk jora sawino ani kokno orono mwthakha. NLFA ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung.